latsengiswa ngabo, watsatsa sinkhwa. Kutsi iNkhosi Jesu ngalobu busuku latsengiswa ngabo, ngicela bazalwane nisivulele sinkhwa. Qhubeka make. Wathi lo Wabonga wasihlephula, watsi, Sesibongile. Loku kungumtimba wami lohlehlulelwe nine. Loku kwenteni kuze ningikhumbule. Loku kwenteni kuze ningikhumbule. Amen bazalwane. So now you are ready to take the bread bazalwane. Sesithakazile, sesibongile. Uphakamisa sandla nje la ukhona khona isahlabele praise team. Phakamisa sandla bayeta babe madolo lo la ungamati babe tshakala lo lungale. Uphakamisa sandla batawuta utsatsa ungaphangi, thatha nje okuncane egameni likaJesu. This is the significance of the body of Christ. So ungabi nemphawu ukuthi ngifuna kuthatha 5, thatha nje kunye. Na ubhajatisiwe kepha egameni likaJesu bazalwane ulungele ukuthi ungathatha. I-praise team isaqhubeka nayo mhlawumbe phakamisa sandla sakho la khona khona. Batasibona labazalwane ungaqala this side labanye bete ngabe babe inhlangano yamkhathini ke i-praise team isaqhubeka nayo mhlawumbe. Sikhuluphatanisa bathandekayo kanye kanye njengoba simelana bazalwane sitawulungela njengoba sesibusisile sitawulungela kudla sona sidlo bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngiyacela ke bazalwane kanye kanye sonke sidleni egameni likaJesu Kristu. Amen. Sidla lesinkwa ngenxa yekukhumbula losentele kona. Uthe Nkosi ungakakhashela wamiswa esiphambanweni wathi kwendeni ukuze ningikhumbule. Namhla Nkosi egameni likaJesu Kristu ngakho Nkosi sikwenzele. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi kube nesignificance nasemphefumulweni wethu nasemoyeni wethu. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Ngiyathanda bazalwane bese sidlile sonke. Ngiyacela ke bazalwane praise team isaqhubeka nale ngoma egameni likaJesu uqhubeke nelivesi make shongo egameni lenkosi. Ngalokufananako wathatha indzebe emva kwekudla kwakusihlwa, watsi, Lendzebe sivumelwane lesisha. Lendzebe sivumelwane sani? Lesentiwe ngengati yami. Uzositshelana asisanathi ukuthi sinatha ijusi, sinatha sivumelwane lesisha lesentiwe ngengati yaJesu. Yentani lokhu ngetikhatsi tonkhe naninatsa kuyo kuze ningikhumbule. Verse 26 make. Ngoba nanidla lesinkhwa ninatse kulendzebe, nifakazela kufa kweNkhosi ize ibuye. Sifakazela kufa kweNkhosi ize ibuye. Ngiyacela bazalwane siqhubeke siphakamise tandla la siphakamisa khona ipriest iqhubeke nokuzola egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Ilona lithemba. Ilona lithemba lathi. Sibe sesiyathandaza. Ngalokufananako wathatha indzebe emvekwekudla. Wathatha indzebe emva kwekudla. Kwakusihlwa. Kusihlwa. Watsi, Lendzebe sivumelwane lesisha. Lesentiwe kuyo kuze ningikhumbule. Bazalwane ngiyacela sinatheni egameni likaJesu sibese siyathandaza egameni likaJesu. Sifakazela kufa nekuvuka kwakho ngalokunatha kulendzebe. Sasingekhona ukumikiswa esiphambanweni. Sasingekho tipikili natikhala etandleni takho. Sasingekhona kutsatshulwa, kuhlatshwa. But sithole ububele ngale nkonzo ukuthi Nkosi Jesu siyende ukuze sikhumbule kufa nekuvuka kwakho. Namhla Nkosi ingati yakho lesita ngayo, ingati yakho lesingena ngayo. Simemetela kona kufa nekuvuka kweNkosi yethu. Hhayi kona kuphela, sitsa Sathane walitsela ngelihlazo. Wakusete lokwafa waphindze wavuka. Sete lokwafa wafela labanye bantfu ngalendlela lokufe ngayo. Usentele wafa wahlenga abantu esonweni in the past and in the present and in the future. Ingati yakho Nkosi ngiyo lesihlangano sita ngayo. We plead the blood of Jesus Christ now in our lives. Njengoba sesinathile simemetela ingati yaJesu etimpilweni tethu. Asisaveli thina sesivela under lengati yakhe. Asisatideli thina Nkosi ngemisetshentana yethu sita ngemusa wengati yakho. Cover us, O God. Athi lomunye, I am going to stay and right under the blood. And the devil and the enemy cannot do me no harm. As we are taking this cup, oh God, see through our lives, fix our lives, arrange us into the relationship that we have with you. Sisanatha Nkosi egameni likaJesu simemetela ingati yaJesu la timpilweni tethu. Nala timeni tethu. Hayi kuhlenga kuphela sone sonwele. Nasekunqobeni isitha sathane. Etithweni tonke langatimemetela kithi. Now there's no condemnation to those who are in Christ Jesus. Father, we plead your blood in every altar that is against us and anything that is being set against us. Simemetela ingati yakho. Ihlula yetilwane. Ihlula yebantu bonke. Imile kuze kube phakadze. Sita ngayo Nkosi. Sigeze. Siyabonga ke Nkosi yethu egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngiyacela abetshela usibongele egameni lika Jesu. Wethu longcwele nasemini egameni laJesu. Sibonga na inkonzo uNkulunkulu wethu lesesendlule kuyo. Lesayiniketwa nguwe Nkosi kunjengebantwana bakho kuthi siyente sisaphila kulomhlaba. Ikakhulu nasivumelana naloko ukuthi Jesu wafa wavuka. Nathi sisho njalo uNkulunkulu wethu siyamemetela nje namhla emini kuthi ingati yakho Jesu yena umehluko etimpilweni tethu. Simile namuhla hayi ngewethu emandla ngenxa yengati yakho Jesu iyachitheka esiphambanweni. Siyathandaza uNkulunkulu wethu nalamhla emini sisamemetela lokho nje. Chubeka uNkulunkulu wethu netimpilo tethu timemetele lokho nje. Mihla yonke yekuphila kwethu timemetele lokho nje aze Jesu abuye manje sibe phakathe. Amen. Uthisha Neva usakule kwati abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga kakhulu. It shall never, it shall never, shall never lose its power. It will never lose its power. It shall never lose its power. It shall never lose its power. Shall never lose its power. It shall never lose its power. It shall never lose. Let me celebrate. Angeke aphela amandla Kulamalanga I call them, not kulamalanga sengibaqambile actually from the scriptures that they are ministers because they are ministering So be part of the ministry kulokuthi beme la bakhonde. There's no luxury in serving God's people. Kuba ngumlevi nje kuloko. You stand in your place till maybe you are released in your duty. Amen bazalwane. So ngiko nje kulamalanga vele ngidaba straight nabo MC ukuthi la kulaba kulungiselela abazalwane babanikele isikhathi sabo because they've prayed and prepared. They've counseled. Now semshadweni nabo ba-practice. So I would want us to be strict with giving them their time that they deserve, especially lana kakhulu bazalwane. Ngoba abazalwane besengishilo kulo 11 minutes yosele besisolo sithinta sithi hlabahlosi ngoba. You can't touch spiritual warfare in the church. Nansi in the church or in the evangelical church. Ngitawusuka lapho. Ngitawusuka lapho. You can't touch spiritual warfare without teaching it. Ufuna kungathi ungafundzisa unqene abantu baze babone ukuthi banesitha esingusathane. Awunyanywa ngumakoti wakini, awunyanywa ngumzala wakho. Some other battles are beyond the flesh. Yes. Sitha sathane singale ngemuva kwetintfo letinye letentiwako. So to us, for us njengebandla levangeli ngoba we are a Bible teaching church, we need to teach things ukuze abantu bakhone uku-understanda kuqala bese ngikhani-ke bangaya kuyalela ukuthi akuyiwe khona. Konje ngasuke kalana the first time they came here ngathi hey nina madimoni be delivered. Bengingakutrenda la ku-WhatsApp. Yes. Bengingakutrenda la ku-WhatsApp ukuthi sinemadimoni. Ukuthi sinemsowethwele sisi. Egameni likaJesu. Kanti lana besikuxoxa nje sikhombisana ukuthi kunekwenta solo lokunatural bese fanele kwenta solo bese kuqhakelwe ngusathane. So in order wena ukuthi uphunyule udzinga ukuthi u-understand ukuthi this thing is not only physical. Amen bazalwane. Sathi umzalwane can be demonized. They cannot be possessed and they can give room to the devil ukuthi asebenze lakubo. Amen bazalwane. Sathinza ke last week sathi kunamadimoni lathi kabenta ingcobo, kunamadimoni lathi kabenta umtimba, kunamadimoni lathi kabenta ulwimi. Kunamadimoni lathi kabenta umphefumulo. Sathi ke bathandekayo vele kunema-symptoms kufana nekugula. Wonke ukugula kuba nama-symptoms nase bakucwaningile kodokotela babese bathi okugula kwakho bekunako. Sathi kunema-symptoms, amen bazalwane. Other sins and rebellions and fights bazalwane ungathi wena hayi thina ngoba nje political no we are not political kukhona lolo gijelo omunye naye ufuna ukuthi kuhlaphatele wonke umuntu. So it's not always bazalwane akusiko sekunesikhathi sono nje ukuthi ngikhanuke ukuqansuka noma ngikhanuke ukuba nje kunetinto sathane ugibele ama-emotions agibele abantu agibele tento tebantu athi umuntu nasacedzile athi yathi bengingasini abantu bemthethweni. Amen bazalwane. So we are saying bazalwane kuleli bandla le-Evangelical Church Bolonyo kulamalanga we are getting into spiritual warfare. Kulokungena kwethu ku-spiritual warfare utamthethelela nangaphathizwe ungithengele amathawula lamasha nini nalo lapho ungase utamuntu esetikhafulelelana ngokungithengele amathawula lamasha mzalwane. So nasingena ku-spiritual warfare bazalwane awuyi kuyolwa nasathane wena umgerere kunje utakushaya sathane. Tshela makhelwane ukuthi semadimoni atakubulala. Waya wedwa bathakathi batakuhlula. Waya wedwa inkhanuko yenyama yakho itakuhlula. Amen bazalwane. Your flesh will rule you. If utawuya wedwa ukuthi uyakhona kushaya psychology necalculate. So bathandeka besithi asithi buyiselele uNkulunkulu maningi egameni likaJesu emandleni akhe lamakhulu ekwegcina sigcinani kuphi bazalwane enkosini nasemandleni akhe kanjani bazalwane lamakhulu ungasuka la nkosini you are vulnerable vele but athi nabathi ufe kuye vele lemithi isebenze ngoba usuke kuphi bazalwane lamandleni akhe lamakhulu manje kuda lamandleni akhe lamakhulu kukosa ukuthi kwasho iswati angisathi sakuphi masakalumasha lesithi kukosa kwakumele ukuthi uhlobe nawutala. The expense of being in the presence is cleanliness. The price of being in the holy of holies is cleaning your hands and your heart bese uyenda la kuye. Amen bazalwane. Lithempeli bazalwane belinakhiwe makhosi kune-altar nani kunalelo bese kuba ne-altar bese kuba ne-inner. Oh, kune-altar, kune-inner, bese kuba ne-holy of holies. Sikanjalo ke thina bazalwane lo hlela eceleni kwakhe kunekwebe kule-altar ya umzalwane siya ezulwini but ukuphi yena manje? Ku-altar kuhlala noma ngubani bazalwane lo bekuhlala khona sonke sona siya-enjoy konke kumnandi awukhudwa phila ngale ndlela ofuna ngayo. Kuyina sekuya ngokusonzela nakhona kuyahluka but in the holy of holies kuthiwa ngisho umpristi bekakhuluma la ngaphezulu in case angena ngekho right lapha shayela phansi. We are seeing the cost of being la kunamandla amakhulu lokuklina ngetandla nalezi. Amen bazalwane. The cleanliness enables us lokuhloba kusivumela ukuthi uNkulunkulu asingema sithi ngilwele egameni likaJesu sibe sila kuye. Nakafika khona manje ukuthi angolungisa uye nge-authority. Nakubona. Lakithi lisho ukuthi yena njani manje. Once we are in sagunyelwa uJesu sema yakuye bathandekayo. Then we can face the devil bathandekayo. Amen bazalwane. Ngathi ke last week, don't look for the devil outside of yourself. Qala la kuwe. In the issues of your time, your heart, resentment, unforgiveness, akavami letulo letativami kuba kodwa tiye tithekelelwe tipheketelwe ngemadimoni. That is why we are saying you are wena ungaba demonized wena. Hawu mina le ngithatha ukuthi yes you can sing now ethamba wasikhanze uphethe lokuphethe uenjoy ngale ndlela uenjoy ngayo ungenandzaba futhi. And inkinga lento lebuhlungu kakhulu lento leyo awusitakali wena nanathi awusisithi usithelela ngomoya wakho nje kuphela. Amen bazalwane. That is why we are saying bathandekayo cleanliness and holiness back to the altar. Hayi ngokuthi ngiyaphatha angisho imvelo yakini mina ukuthi wabiza ngemvelo. Ngisho ne issues of the heart. I-attitude yakho nje wathi khona nakakubuka kancifi inkuluko akacansuki kude yini lokumqunulako. Amen bazalwane. Utawuthola lapho ukuthi i-repentance akusiko lokhu lokucabanga ngoba ukhasela kuphenduka kuloko oshumayela lapha enkoyoyo ummemethe uzuqala kuphenduka bazalwane kwemakholwa ngokuthi nasutsheliwe livi laNkulunkulu uphenduke kulokhu lokwendalo ushintshe indlela nakathi uNkulunkulu wo umagotolwane awunikele ashumayela la ushumayela wena usho ukuthi bayahlanya uthi wena wo sengiyema ngo sengiyaphenduka kulokudla isho ukutshela abagana sasho kuwe ke mfundisi ungazothinta udla ngisho inhlanyelo yakho. Haleluya. So bazalwane besigcizelela lokho ke last week egameni likaJesu sithi asihlobise intanga tethu sitisheke. Ekuseni nje ngilithandile le verse lesilifundzile sikhumbuta ngaso isidlo senkosi. Uthi lithi leli lakhulu asitihlole thina, check yourself. Amen bazalwane. Njengoba ngithanda ungamnaki but ngimnake. Ungamnaki nake wena but ngimnake. Asisho ukuthi abakhanza udzake lona ababeke no bakutshele nje ukuthi uyabhenza kulokhu lokwendawo. But in that case akunenti lo lotshela umuntu ukuthi uyabhenza ukuthi naye sewuvele uright naye akathi check. Uthi ume kahle yini. Amen bazalwane. So may God help us bazalwane. Tshela bakhe may God help us. May God help us. Amen bazalwane. So bathandekayo namadimoni esiwathintile-ke bese bathintile ukuthi hawu siyamuntu ibone ukuthi unjani your attitude, your mood swings. Uma ngabe ukuthi kwente njani noma ungadliwa kahle umuntu abonga ukuthi isimo sakhe sashintsha usathane uright ukuthi umchafatana. Sithe lidimoni liyakhila. You expel bazalwane, you evict. Nakunemuntu lohlele endlini yakho ngalokungekomthetho bese uye enkantolo uthi sibani uhlele endlini yami egameni likaJesu siyagunyata inkantolo ithi hamba umkhiphe lo mlomo lo mloyo noma ungamkhanza athi usanda shem usabukela i-TV uvele uthe ba siphelile yini manje isikhathi sabantu sa please get up. Kunalabanye lefuna abashaya isifuba bathi wena demon lesihleba nemali phuma ke ngithisha isifuba tshela ukushaya isifuba manje ngiyababona abangashaya labangashaya abanale nkinga yokuba wena demon le-pornography wena sesiphelile isikhathi sakho wena. I-deliverance ngiyo bazalwane batogada abaprofethi bagade abafundisi kutonena nichokheke kwenjani. I-deliverance is supposed to be self-ministered to a Christian. You should know that when you have a problem, you have a God that can deliver you. It is only Jesus who delivers. Naloko banginika abantu ama-prayers ekwazi abantu bantu kuyashada ngoba we laba bantu umoya. Deliverance is supposed to be self-ministered. When the word of God speaks to you, uliva, phenduka, ushiye leyo lokushiya. Bese nale nawushiya uphenduka, nale tinto leti la, nale mimoya, ibe siyabona nokuthi sengabhekana. Amen bazalwane. So bazalwane ngiyanxusa we will start to engage but nje besifuna siqale lapha bazalwane. You can't hide other things of the devil. Bese uthi wena hayi man sathane ngegama likaJesu. Hayi man bathakathi egameni likaJesu. Hayi man ungumlomo omusha but my father ungumlomo omusha lesigaba lokuthi uyeva ukuthi yathi my God, my marriage nyalo sefuna ngabe sengikami now. But you are busy living anyhow. Uthi ngalana God gave me the marriage. Ngalana hayi man Tom man yeah. Hayi man hayi namhlanje Tom kusasa no bathandekayo there should be a posture if you are to receive from God and to be used by God, there should be a posture. Yibo kulamalanga naphelele sike sathi uNkulunkulu akasebenzisi nokudalwa kahle nokudalwa umfundisi. uNkulunkulu usebenzisa ababadudane naye. Manje lokumadudane naye ufuna ukuthi tihlobe tandla takho. Amen bazalwane. Angabi prophet of doom. Angikunike isiqiniseko. God is able to restore. Nkulunkulu uyakhona ukubuyisela. Amen bazalwane. Nkulunkulu uyakhona ukwenza njani bazalwane? Buyisela. Buyisela. Hallelujah. Nkulunkulu uyakhona kuphilisa. God is able to heal. Le nto lesithinzile la bazalwane. Ngiyathi temptation ithi khomba makhelwane, khomba makhelwane. Hallelujah bazalwane. But asesimeni bazalwane ukhomba ingqondo. God is able to deliver us. God is able to restore us. Amen bazalwane. Labanye ke bathi beyinkinga. In the issues of sin bazalwane, we repent from known sin and unknown sin. You can't go confront the devil. Ngeke usuke uyomelana noSathane nebathakathi. Kube tandla takho tingcolile, ufihle tinto taSathane. Kune ku-Old Testament sine-story lengangishumayela ngaso bantu bazalwane. Sengifuna kwenza, sengifuna nje sithandaze nje bazalwane. Namhla i-prayer item lesitaba nayo yinye since sitafuna sami. Le story sithi betingcebo kaNkulunkulu kuyahamba labaphuma bengathi bebesendaweni yokuba nokuhamba bahlala bahamba bahlala. Baba bathe kwashisha kangaka le mpi sangayinqobi kangaka waveta ngokugcina kwaprofethi wathi umfati wamunye wenu watshontsha uNkulunkulu bangaphandle. So because kunetinto letifihle la you can't. Ngeke ngikhona. We are saying bazalwane besingathusi ngalokho ukuthi kunemimoya nabo generational patterns besingathusi. We are saying those things bazalwane should push you to God. Letinto leto kufuna tikuphushele kubani bazalwane. Even if you see symptoms that are not good in your life, ubese usokwenza njani nasobona ukuthi unesifo leside? Ubese uyahlala. Kube nje kuthiwa i-AIDS ibhalona. Botathi ungathi ukuthi nawe bese uyahlala. So ushaya i-countdown sa sengiyafa sengiyafa sengiyafa. No bathandekayo. Amen bazalwane. Ngasisithe ke Nkulunkulu. Kube betele izinto lesifihlako lesishiyako. Washiya le nto lezo bazalwane I'm telling you. Empeleni I pray ukuthi uNkulunkulu asisinde egameni likaJesu. Ngoba lokhu sengivile sengivele nehlulweni ngalokho. Lo tawuhlala ke nani bazalwane. Nalo tabasukele ama-occults ngemabomu akhe. Nalo tabahlala ne-unforgiveness yakhe ngemabomu akhe. Then expect ukuthi uNkulunkulu asebenze ngayo. Lelo ke libuhlungu kakhulu ngokuthi Jesu lo ongathetheleli kwayena uhlala kutorment yena. Hayi ngilaya yena ngilaya yena. No shame. Udilimata wena. Amen bazalwane. Hallelujah. But my prayer time bazalwane egameni likaJesu Kristu. I want us bazalwane to do an assembly prayer for the church, for the evangelical church Bulunde sikaqala lapho bazalwane egameni likaJesu. But ngiyacela sibhaleni lapho into nathi ngoba sesima solutions sesine ukukhuluma ngamadimoni sesiwasithinze kakhulu. Alabanye amadimoni azacansuka sekathintwe kakhulu. Kukhona abangasangithandi ngithi nama sekumele ngibili bona baswacaswaca. Kube bente smile egameni likaJesu. Amen bazalwane bhala sin sono ubhale occult la ngaphansi kwesono amanothi akho la ubhala khona bese ubhala unforgiveness la ngaphansi kwa occult bese ubhala lineage la ngaphansi kwa unforgiveness bese ubhala lies la ngaphansi kwa lineage. So it's sin, occult, unforgiveness, lineage and lies. Amen bazalwane. Sifika esikhathini bazalwane la khona sikuba clear khona ukuthi nangabe kunesono lesentile isolution yaso akusiko ukulalela ingoma lemnanzi nalekhala kahle necaleni bese uyakhala. Sono siyavunywa, sivunywa kuphi naso bazalwane? Kumfundisi. Nami ke sifuba ke. Nganibuda nabe ngakhahlelwa ibhongi la. Nawe totovuma sono sakho. Mfundisi mfuna umbulele vele ngomshiye ngayo. Shayela amaphoyisa mina fast fast. Egameni likaJesu. Sono siyavunywa but sivunywa kubani naso? uNkulunkulu. Sivunywa uNkulunkulu emthanda usithethelele emaqala ethu njengoba nathi senkanjani? Sibathethelele. You can't then jump to fight amadimoni bazalwane ungakasothi the issues that are in your life. Ngikho iposture yokucela ukuthethelelwa ntolo kufana nekugeza. Baphakamisa isandla bageze wonke malanga. Nawe unaphakamisa isandla ungagezi konke malanga. Ndawukhuluma lenye into la bese yendeka lapho. Bantu abageza wonke malanga. It is like that coming to God. Akusiko ukuthi kukabi. Namagama nawo kukhona lokwentekayo wena so ukubonile ukuthi kwentekayo bazalwane noma ke kuyi-pattern kusho ukuthi kunenkinga phela kufuna kulungiseke somewhere kune-compromise lekhona bathanda kabi awutilungiseli uya kuJesu emthandazweni uvume ukuthi imbuti lemhlophe ngiyente njani ngiyitshontshile. Futhi awusho, awuconfess kuphela, you confess and then you turn from your sins. Ilapho ke labaningi bethu baba ubumconfess bayakhuluma lethi but baphinde babuyele kuyo. Uma uconfessa sono nokulala kwesekanya netsabana. Wathi uNkulunkulu lona sena uyaguquka bazalwane. Thandaza uNkulunkulu akufake le ndlu yenyani kuthi noma yeliwa ngalabantu bavele ebuhlungu. Wawuthi abantu bekasono Eh la kuwe bazalwane. Amen bathandekayo. So we say sin bazalwane la sithi bhalani khona sin. I solution yakhona it is repentance and turning to God for help. If there is sin lo senda ungasakhona ukusiyekela. Kuthi usazama ngamandla akho awuye kuNkulunkulu uvele ukuthi usifasta ngakwe malanga. Ngikho le issue in the New Testament of fasting ayishiwo kuyo iminyaka ukuthi ah sengifaste 2 hours, ah uyadlala wena sengifaste 40 hours. It is personal. The God the Holy Spirit will help you. Under all kinds bazalwane kunebantu laba exposed ebuthakathini, ba exposed kuma cults lathite kuma families wabo. Lapho bazalwane isolution yakhona mina sibusiso lakhe imthethwa ngiyadi ngiyarenounce konke lokhu kwentiwa ubuthakathi. You renounce lapho bazalwane ngalama magama nje uyadisusa, you disconnect yourself. Isolution yalapha kokhathi ngiloko bazalwane. Mina sibusiso lakhe imthethwa I renounce myself and my family in any kind of occult. Lokunye waqapha basemncane yabona bese ha kunenkomo la khaya ehlatshiwe. Hlalani phansi lana. Ngosibani ke sesitawuqapha lokuthi kuletinye taletindziwo aticashwa ukuthi kunalomqombothi kuphela. Kuyafakwa tingaki la khasi. Wena if you indulge in these things, we are opening your soul, iyaqhakela kaSathane. Lo munye nje owakasho kuqala wasadalwa nje babe becisela nami emlilweni. Hawu nawu ngumtheli. Hawu ngumtheli. Madimona achaphe achakela la madimona. Uba bathe ungalandelwa ngaphutha ngiselwandle phethe kushaya igubhuke bala nono kukhona lokwentiwa usemncane abanye banabo level asingabakhumula banabo level. Yes, bongakhona siyavuma, bongakhona. Futhi kuneyona ngakugula, but you were exposed to those things. So lapho ke bazalwane usebenzisa lamagunya egameni likaJesu lowanikwa uJesu. Lokuthi nasengivume sono, I renounce. Amen bazalwane. Hayi lomuntu wangaphandle mina nje lengangaba exposed kuko nje ngokuthakathi Mose I renounce. Hallelujah bazalwane. You renounce anything, you disconnect. Bathandekayo egameni likaJesu yonke nje into leliyamisana lokho bazalwane. Haleluya bathandekayo. Utibeke ngisho igama lakho ngisho ama-altars lakhona. Nawe uyabona ekhaya kune-altar yekuhlupheka leyamelana nje nakhokho wakho wafaka nathushelele nabakwakho unathushelele namzala wakho unathushelele wena ufika la khona kuma uthi I cut off those things. Nyalo I'm going to walk under the light of God. My life will reflect God's glory and give. Phela ungaqali phela bese usuthandazela imali. Imali ayithandazelwa, imali uyapha kuyi. Amen bazalwane. Egameni likaJesu. So you renounce anything bazalwane. La okhathi. Unforgiveness. Ngicabanga ukuthi nginayo solution. Ithini solution ya unforgiveness? You forgive. Naku lokubambela abaningi i-breakthrough bangayithola. Bangathola ne deliverance. Baba njengoba. Lokho mana ngivele ngithathe bazalwane same situation. There's something that is in your heart. Bazalwane uNkulunkulu moya logcwele nasitawuthandaza nje namhla akasisinde sihlole le mphathi ukuthi kude into letichakile letihleli bazalwane egameni likaJesu. Labantu uzobabite ngamagama nangabe vele uyati. Unga-assume ukuthi bayakunyanya. Kunebantu nje abaswacane nami nje ngiphose ngibe ngomunye ngadlala bazalwane angiswacane nami. Unga-assume ngisho nebazalwane bami labakulimete uyati ukuthi bakulimete and others are continuing to do so. The posture yakho ithi God forgive. Jesu uthi nabamntana kusa lapha asesiphambaneni. Uthi nginganithola bafana bami ngiyafika ezulwini. Mcumbi abazalwane balapha inkosi inkolo uyakuloya ngantomwana. Inkosi yakubusisa sisi tamele. Uyaya nje kusho ukuthi kubuhlungu but nginike amandla ngithethelele. Nginike amandla to let go. Babanjwe lapho ke ncumbi bazalwane. Ngoba mina bazalwane uthi Jesu ngobaba bathethelele abakwazi benta njani manje. Labakwendayo. Forgive every person that hurt you, has hurt you in the past, always continuing to harm you. Amen bazalwane. Egameni likaJesu kulineage bazalwane nakhona bazalwane cut off kulineage nginetinto letilangatini baba wakho nje bekavele atinathela nawe sekufanele utinathele baba wakho bekavele athatha tinyanga nawe kawuthatha tinyanga mama wakho bekavele nje ashintshashintsha abantu nawe nje ufuna ukungene lapho ushintshashintsha abantu ekhaya kini vele kunje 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 kuze kube ne-trace loyibonako lapho bazalwane you cut off any spiritual transference of evil things. You cut off you, not the pastor. You cut off. Konke lokubona ngathi ku-trace kuyalandzela, kumlandzela, nami kuyangilandzela, nami kuyangilandzela. You should stand and make prayers dedicated to that. I cut off. But bazalwane, you are not just delivered ukuthi ngiyamemukela Jesu Nkosi emsindisi wayifaka inhlanhla ekhaya. We that is the beginning of work bathandekayo. Nabangakunika insimu lelembila lene potential bese bathi yakho le nsimu le bese uthi oh siyambonga uNkulunkulu ungasusi ikhula ungasuse manje ungasuse ihlahla kuhlale because le nsimu le itaba productive le yakho ngeligama but you can't produce anything. Many Christians are standing there. Many Christians are standing. Ah, ngambonga Jesu. Ah, ngambonga Jesu. No, funa wathi nje ukuthi oh le window lasedlula Sathane le. Yes, sona sona simnandi but Sathane ufuna ngigcine la kwafika khona khokho. Ngiyanibuda lana la khona la kulineage. Uzutibongelele kuthi sanibongo. Thi angathi bamthetho wathini? Wadingiswayo. Ucansi bebadingiswa bathandaza uNkulunkulu. Ngoba kudlwengulwa abantu lapha. Uqithwa imithi lapha kushiswa tinto lapha. That thing is in your blood. Nawubona umuntu amuhle umfati wakho kuna hayi umsuso omatanakaza wena ufuna abantu bebantu nje. Yini? Hayi, hayi. So abaqhubeka athi nabashaya ale KwaZulu Natal emhlabeni akaze kufake umuntu athatha abafati bebantu. That thing is in your blood. That thing is in your blood. There are sicknesses as well. Nakushiwo konesu ngubani lona ufuna ukuphilisa. Bathi ngibani lowo abanoshukela ekhakeni uthi hayi noma ungadla kahle ibroccoli bathi ube unogwaja so wadla ibroccoli iyakulandzela le. That you have to stand tall in the authority of Jesus Christ and say it stops with me. It stops with me. Christians should wake up from the slumber. Wake up from the slumber. Labanye baphila nebantu abasuka ama-identities zabo. Inhlanhla lebekumele ibe yakho kuthetshulwe. Kuthetshulwe. And you are bought by those people who were misplaced. Babe befuna benzi-CEO. Kwase nje kunjanjani bamhambela bamyela enyangeni. Those things, you need to fight those things with your life. When you see their symptoms in your life, you should fight them. Prayer, i-prayer yabo, thank you God for the ice cream and food. Ufuna igcine bazalwane. In order for us to conquer, angikubekiseli bazalwane, ngibekisele kwaso sofika la kulazi bese siyathanda. Bathandeka, angibekisele kaso. Bantwana baka-Israyeli kuthunywa 12 webani. So hamba niyosihlolela ukuthi level lesithembiso kunjani. Kuyahamba kulwana. Ukuthi njengoba andazi phela bekungathunywa kukebele la. Sengibona abazala lapha spiritual giants. So Moses phela uyabala ukuthi ah Nkosi yami. And because some people bazalwane you can't see that they are grasshoppers until they are put pressure on. Why bese baya chicken out. Nabafika lapha bafika babona bakhanza letive lapha uMamowabu naletinye tive. But idecide bona ukuthi thina sikithethe laba ma-giants. Bathi nababuya bathi yabona Moses le nto letha siyoyilalela shem kube kangathi ngasiyabhakisha sibuyele kuphi eGibhithe. Kwafika amadoda lamabili. Numbers 13 verse 8 umfuze ekhaya. Kwafika amadoda lamabili bathi cha asambeni siyolidla singayinqoba ngoba uNkulunkulu uthi asimhlanzi singalinqoba hhayi ngoba banemandla nabanye babili uJoshua noCaleb no they stood and said no we can't conquer it nakho le bengifuna ukuchaza ngale example you own and dominate as far as you can conquer. uNkulunkulu nabafika lapho abafika ngawakhanza ukuthi ah lutho netinyosi ebazalwane lokho ukubona ezulwini lapho ufuna ukubona lokho sihlabele noyana uhambe ezulwini noya kumnanzi ke nalaba bese ngikhona but here on earth you own as much as you can conquer, you earn as much as you can work for. Hamba umuntu ebusweni wasathane akulingani kulingani Lo sanikele ngengadi yamzala wakhe sekukhona lonikele ngengadi yabantu bakhe umkakhe. That is of different value to the devil himself. Kulingana. Bese uthi la, all that is mine will come for me. All that is mine will reach me. No, bazalwane. Spiritual warfare is understanding that we are with God and fighting all those things. Financially, spiritually, military, relationally. Don't get it. Don't go one by one. Ngeke ngathi ulingisa umntana nasekacebile ubaba wakhe sebafika esikoleni bathi hamba ubakhomba sisi. Bese athi wena wokhona ngoba ngishaya wena. Yeah. Bathi sebaphelele sisi wakhe ukhona noka grade 6 buye wena. Buye. That is what we do when we become sons and daughters in the kingdom. We face everything with dignity. We face everything with boldness. Asincikazi sihamba sikhonzile. Hayi ngoba sinemandla ngekwami ngilide. Bakazi bamadolo lo. Ubaba ukuthi imfishi. Nawukhipha emantini ngeke siphile. But awuyifake emantini ingahlamba isukela kuyofika lembabane. Not alone. Hayi asibheki ngikho le deliverance ngithi ayikho kimi bazalwane is do you want help yini wena? Nawungafuni hlala phansi bazalwane it's fine. We'll get back to motivations. Ah, the Lord will prosper you. We'll get back to that. But if there are things in your life that you don't understand, but that you need to start and grow. Because the life of Judah is in your side. Ngahamba wabukela umuva lala lapha emuvizweni. Kwafika lokwe God wesinomncane babantu ba-Children's Ministry. Kwacala bahoma nabona namahele. Kwacala bahoma afika namahele athi welele. Afika namahele sebabhadi ke lapho ngibadzala ngibukela ama-series. Yabadzala Wow, emva kwalokho kwathi nesihoma wasuyahoma wahoma. Lapho asaphatheka konke. Basebenza usuku emva wathi sekubonga time. Sekunabani. That is how we face life. Not we just say city and I want to be with me. No, but let us contest for our future. Naseka squeeze Jesu. Let us stand. Bathakathi kuthiwe bebabhubhudla uthi no more, no more. Noma ngabe eMozambique, no more. Yabathanda funa sifike esigabeni sokubhejelana naye Sathane. Sithi throw your best shot. Because we know that when you come for us, there's somewhere that we can run to. And watch. And watch. And watch. And watch. But it is not offense, I'm offended. I'm offended. No, wake up from the slumber. But your future is at stake. The devil is contesting for it. Ufuna nje ukuthi wadalwa, wafa, wadla, wahamba. Angifuni ukungena emshadweni. Mncane kakhulu umshadile, but I know the devil attacks those more. Laba abangenile sathana ufuna baphume. Labangale sathana uyabathembisa ukuthi utawungena, utawungena. Awuthathe ama-test, awuzame nangokuthomba inyanga. Next week uzame bani bani, utawungena. Amen bazalwane. But angifuni ukuya lapho bazalwane. Asifike masinyane. You cut off those things. And spiritual transference. Njengoba nje ubenjwa ukuthi umntwana wakho smart, ufute wena. Your flaws as well might be on them as well. Amen bazalwane. Kulineage you cut off any spiritual transference of evil spirits in your life. Amen bazalwane. In the lies bazalwane, know the truth. Expose yourself to the truth of God and speak the truth. Amen bazalwane. These are the things that the devil holds back. Usibamba ngale tinto leti bazalwane ukuze singakhoni ukufika la kumele siyofika khona. Inkosi isithi isisite bazalwane. Amen. Bekufuna sifunze nali verse nayi prayer item kucala. Singayi khashana siyothandazela ama deliverances ethu. Bomake batasikhona next week bazalwane inkonzo yabo silungise sitosekela sabuya ku-spiritual warfare nasibuya bazalwane. Nasibuya umntwasheni umuntu utawugcina ngabo Saturday sibuye bazalwane sikhondeni kulaba khona ngakhona. But bazalwane kayo ngifuna namhla sithandazele ibandla lethu. Amen bazalwane. Ngifuna bazalwane sithandazele yini bazalwane? Ah, umuntu angifuna angivulela Nehemiah chapter 1 verse 4 to 11. This is a prayer of repentance for this place and this church. Lokuthi lana angena ukuzivakashela, but lokuthi lana I want you to understand the prayer lefuna singene kuyo. Amen bazalwane. Ukhona lo ongifunzela masinyane bazalwane. Nehemiah chapter 1 verse 4 to 11. Ngathi nangikuva lokho, Ngathi nanguva lokho, ngahlala phasi ngakhala. uthine ke ngoba sibaleni sahlala phasi sakhala. Kwaphela emalanga ngilila ngizila nekudla. Kwaphela emalanga silila sizila nekudla. Ngithandaza kuNkulunkulu wasezulwini. Sithandaza uNkulunkulu osezulwini. Ngase ngithi, Ngathi emthandazweni wami, shwele baba, shwele baba, ungene isicini faka isicini baba. Yebo, ngathi uNkulunkulu ba, Awu Simakadze Nkulunkulu welizulu. Awu Simakadze uNkulunkulu wezulu. Wena unguNkulunkulu lomkhulu nalowesabekayo. Uyesabeka, yes. Logcina sivumelwane sakhe seluthando. Gcina sivumelwane Kulabo sakhe. labamthandayo. Ngoba siyakuthanda, yes ma. Nalabagcina imiyalo yakhe. Nalabagcina imiyalo yakho. Indlebe yakho ayilalele. Indlebe yakho ngicela ive Nkosi, sicela ive. Nemehlo akho avuleke. Nemehlo akho avuleke. Khona utekuva umthandazo wenceku yakho. Uve umthandazo wabazalwane base-Evangelical Church Bolonjeni. Liyakuthandaza embikwakho Esitawuthandaza nje embi kwakho namhla emini natsambama emakhaya siyayithandaza. Ithandazela tinceku takho. Sithandazela tinceku takho, yes. Sive sema-Israyeli. Sive sema-Israyeli. Ngiyativuma tono tetfu. Ngiyativuma tono tabobani? Tethu. Sivuma lonke tono talelibandla. Tsine ma-Israyeli. Tsine bala Evangelical Church Bolonjeni. Ngitifaka ekhatsi nami. Angidibele eceleni ukuthi mina ngafika vele sesingifike nalo nami ngidifaka ngokuthi bazalwane ekhatsi. Yes. Sonke kanye nendlu yakethu kutsi sonile kuwe. Sonile angikho sonile. Yes. Sone kakhulu emehlweni akho. Sone kakhulu emehlweni akho. Asikayigcini imiyalo. Asikayigcini imiyalo. Netimiso kanye nemitsetfo yakho lowasinika yona. Netimiso kanye nemitsetfo lowasinika yona. Yes. Khumbula umyalo wakho lowasinika wona ngaMosi lotsi. Nangabe ningaketsembeki. Yebo. Ngiyawunisakatela etiveni ngetive. Yebo mama. Kodwa naniphendvuka. Nasenkanjani bazalwane? Yedwa nasenkanjani? Yes. Nigcine imiyalo yami niyente. Siyasiphenduka kuphela sitagcina nemiyalo yakhe phinde siyente njani imiyalo yakhe? Noma ngabe labo labathunjiwe benu bakhashane kanganani. Noma labathunjiwe kungathiwa bathunjwe yini? Saphenduka sagcina imiyalo noma ngabe bakhashane kanganani tawuleka lapha. Ngiyawubabutsa khona lapho ngibabuyisele kuyona lendzawo lengayikhetsela kutsi kuhlale khona libito lami. I collect them and bring them back to my house. Batinceku takho nesive sakho lowasikhulula ngemandla akho lamakhulu nangesandla sakho lesinemandla. Bamba sale siyithandaza. Bazalwane ngiyacela send prayer ngendebe kulo 5 minutes nje lona sithandaze sonke. Any sins that were committed in this church, either by leaders or pastors, I mean sekhathi, or by elders, any sins that you know and that you do not know. Kuze uNkulunkulu asiside kuvula lokhu lekumele singene kuko le spiritual warfare. Funa sicale khona emuva. Amen bazalwane. Ngathi kusenele nginganisele. Kumnandzi nasikhuluma at personal level. But nyalo ngithi asiletheni le altar yethu. Sithi Nkosi whatever that is has been done in the past. Siphendukela naloko nanathi kule singakwenti kahle senza njani bazalwane? Siyaphenduka. Kuze kuthi wena uNkulunkulu nalabathunjwe ekhashane kakhulu uthi ke uyabaqhelela uthi noma bathunjiwe but bakuncedana. Noma bathunjiwe babantu abakho. Noma bathunjiwe balibandla lakho. Nathi noma ke Nkosi uNkulunkulu tasisita sibuyisele emuva. Amen bazalwane. God will put us back at the center where he wants us. There's a lot that God wants to do. Bengisasiqale nje ngale kusona. Kusukela laqala ngale 2011 2012 asinimikisele uNkulunkulu sesike sithanda. Sitobona ukuthi uNkulunkulu ude la ngaphethe. Sitobona ukuthi uNkulunkulu ude noma ngeke sola ngasendela khona. Sicala sithandaza lapho and then next week bazalwane as we come back sizabe sithandazela ama personal issues ethu ke bazalwane. That's where we get sizabe singena personal singena sinyalo sesiyathandaza asakhulumi namadimoni sesiyathandaza nje bazalwane. Nyalo bengithi ngiyanicela bazalwane niyamsaba uNkulunkulu ngempela bankulu nawutilelana egameni likaJesu sesike silungele ukuthandaza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Sisukumile sonke shwele ba. Abashwele ba. Ibanomusa. Musa kithi.